Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? You dey smoke Igbo? You are doing lunatic encyclopedia calculation. This man. I got the advice from a madman. God have mercy upon us. This man. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? 70 years old man. This man. God have mercy upon us. I got the advice from a madman.